Hello and plenty thank you for watch Koinadugu and Falaba TV News, and please drop your comment and share the videos wey we dey upload. Mi name na Abdul Mansaray. Today date na Sunday, the 27 August 2023. Alright, viewers, I dey beg, duya we you don watch this video, na for help for share am, make e meet that sɔri-at organization, sɔri-at person, or sɔri-at government. Like we bin don dey continue for help the need, the one dem wey no get, and dem dey cry out to the general public for make dem help dem, and we don start am, and we go still for continue wetin we dey do. Alright, this video today na a video wey dem send to me, and wey I see the video, this video touch me. And una know say the Koinadugu and Falaba TV News, we dey here for help. And we get we viewers dem, we lovely viewers wey always dey na we back for support any program wey we dey give out there to the public. And this video dem send am to me about one bobo wey dey na Kamaro community inside the Ant Chiefdom, Koinadugu District. Im name na Sheku Koroma. Im age, e go dey around 14 to 15 years or 13 to 15. Na a disabled wey e dey suffer na im community, e dey na ground. This we brother dem send to me im video, dey ask for help. Say duya, e don tire for grip na ground. Let dem help am for a PET. Well, this PET, na so dem say dem dey call am. Dem say na a professional, personal or wetin transport wey na PET. Na dem small tricycle dem wey dem dey put disabled, as you dey see am na the screen. Dem tricycle dem wey dem dey put dem disabled dem pan, wey e kin able sidon pan am, and dem give am belt wey e go able ride am. Because this disabled bobo ya, im hand dem, as you dey see im hand dem, dem all no good, and dem dey put am pan this thing, im get im rope wey dem dey tie with, wey e dey able waka with am. And this, e dey use am for go school, but the one wey im get, e don spoil, e don broke, e no dey able use am again. So, according to wetin dem say, wey dey use am, e dey fall down pan am. So this don dey give am some wound dem na im body. So there, dem dey beg if e able get brand new one of that kind tricycle dem wey e bin dey use, that PET dem wey e bin dey use for go na school. Duya, dem dey beg, let una help am. As you dey see im foot dem, na foul im foot dem foul, im hand dem sef e foul. So e no dey able ride that thing dey, like how other people dem dey do, how other disabled dem. So if dem tie am with the PET, that im one hand wey dey stretch, na im e dey use for turn and go na school, because that im other hand no good. So duya, we dey beg sɔri-at organization, sɔri-at people dem, government, una let we help am, let im get a brand new PET. Not only this, if you want for help am for get whatever thing you want for get for am, like clothes dem, book, pen, bag, because school dey kam open, you kin able support am. Wey the link dey downside, we dey create for am a WhatsApp group. Wetin you get wey you want for support am, just join that WhatsApp group and you give your donation wey you want for give. We go hand over the donation to the person wey na a well-known somebody na Koinadugu District. Im name na PC Chenos. We come, mi dey call am Chief Chenos, wey na im see the bobo and televise am and send am to me say let we advocate for able help am. As we all sabi Chenos, wey dey na Dayan Chiefdom, duya, we dey kam open a WhatsApp group. Add na the WhatsApp group, just press the link wey dey downside and add na the WhatsApp group. If you no able, just contact this we studio contact line wey you dey see and give whatever donation you want for help this bobo, as we dey try for get for am this thing wey you dey see na the screen wey dem call PET, according to how dem call am. Dem say im name na PET. So duya, una let we help am, let e comot na ground. Like how we do for we sister na Bo, let we do am sef for we own brother na Koinadugu District. Let we support Sheku Koroma, wey na a disabled. So let we watch this video and I go come back to una. Okay, I dey na Kamaro community. I kam meet one very vulnerable disabled wey na Sheku Koroma. As una de si in status rayt naw, i rili de in nid ɔf ɛp. Yu de si in kɔndishɔn, na so i de rayt naw, i nɔ de ebul waka. Ɛn di onli tin we bin de kip am muv, we na in pɛt, dan de sɛf dɔn go biyɔn kɔntrol. Ɛn wi as Soriat ɔganayzeshɔn, individyual, dis na a distans ɔf 32 to 37 mayl away frɔm Kabala. Ɛn yu de si in an dɛn, i boli maka de. Yu de si in an dɛn. Dis an ya sɛf nɔ de ebul ol natin. So wi nɔ nid sɔntin lɛk wilchia, na sɔntin lɛk pɛt wi go ebul rikwɛst fɔ lɛ i si. Yu de si se i nɔ de ebul drɔ dis in an tumɔs. Di pikin rili de sɔfa. Una de si, a so sɔri fɔ vidio am ɔl ova. Yu de si di fut dɛn sɛf, i fol ɔp. So duya, a de kray to ɛnibɔdi we i fil se i ebul ɛp Sheku. I dɔn bigin go skul. I klas ili gbɛ? Klas ili, sawa? I promot fɔ go klas 3. Bɔt Sheku promot fɔ go klas 3. A nɔ want mek lɛ di vidio lɔng. Una lɛ wi ɛp am, lɛ i gɛt a pɛt. Pliz, wherever usay yu de, gi yu sɔpɔt to Sheku. Yu kin kɔntakt di fon nɔmba we wi brɔda de kam kɔl. Na Kamara kɔmyuniti. Yu de kam kɔl di nɔmba we yu bikɔs sɔm ɔf dɛn tin ya nɔ available, i nɔ accessible. Bɔt sɔm ɔf wi kin tek wi tɛm fɔ kam du di ɛp to am. A kin sho una di pɛt we i bin de yuz. Na di pɛt dis, bɔt di pɛt dɔn go biyɔn kɔntrol. Sheku, tama de du ni na. Yu de si se na dis we ya di pikin de waka. Yu de si di bɔbɔ, i de rili stren. Ɛn dis is vɛri ad to ɛni yuman. Wi ɔl na yuman. Lɛ Gɔd gi wi dat. Lɛ i tɔch wi at ɛn wi gɛt dat sɔri at. Pliz, whosoever gɛt dis, yu want fɔ ɛp, kin kɔntakt mi on 076 835 966 ɔ 090 835 966. Want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. Ɔrayt, as i dɔn kɔl di nɔmba, yu we want fɔ ɛp, dis na Chief Chenos in nɔmba, 076 835 966, ɔ yu kin stil kɔntakt wi na wi studio kɔntakt layn, 076 955 220, ɛn if yu want fɔ gi yu sɔpɔt. A want fɔ se tɛnki ɛn lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. If yu want fɔ mek a program wit wi, yu kin invayt wi. Wi de go kɔva di program fɔ yu, we yu de si di fon nɔmba na di skrin. If yu want fɔ sɔpɔt di program, yu kin stil kɔntakt di fon nɔmba na di skrin. Plɛnti tɛnki, ɛn a want fɔ se baybay.